دليل ونور ليبقى صدى الذكر بين الصدور نرتله كل ساع وحين ولا نشتكي تعبا أو فتور سنرفع مركزنا عاليا لنزهر فينا الغدا الآتيا فهذا الكتاب لنا راية تزين إسلامنا الصافيا حدائق ذات بهجة. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى أرسلت موسى بالكتاب مبشرا وابن البتول فناول الإنجيل وفجرت ينبوع البيان محمدا فسقى الحديث وعلم التأويل لا تذكر الكتب السوابق قبله طلع الصباح فأطفئ القنديل. Gloire à vous, Ya Allah, qui nous avez tout enseigné par la plume depuis les premiers temps. Vous avez envoyé Sayyiduna Moussa avec le livre annonçant la bonne nouvelle, ainsi que le fils de Maryam qui a transmis l'évangile. Vous avez fait jaillir la source de l'éloquence, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il nous a abreuvés par ses paroles et nous a enseigné l'interprétation du Coran. Nul besoin de mentionner les anciens livres, car aussitôt que le jour se lève, les lanternes s'éteignent. مشاهدينا الكرام ومستمعينا الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجنا حدائق ذات بهجة، ونستهل حلقتنا لهذا اليوم بالفقرة المخصصة لدروس التجويد المبسطة والتي يقدمها محمد ياسين مخازني. Chers téléspectateurs et nobles auditeurs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenue dans un nouvel épisode de notre émission des Jardins de Réjouissance. Nous débutons notre épisode d'aujourd'hui par la rubrique consacrée au cours de Tajwid qui sera présentée par Mohamed Yassine Amkhazni. Qu'est-ce que l'isti'adha? L'isti'adha consiste à demander protection auprès d'Allah Azza wa Jal contre le shaitan en disant A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ce qui signifie je cherche refuge auprès d'Allah Azza wa Jal contre le shaitan le maudit. Le verset 98 de Sourate An-Nahl fait référence à cette formule. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Lorsque tu lis le Coran, demande à Allah Azza wa Jal protection contre Shaitan le maudit. On comprend à travers ce verset que l'isti'adha est obligatoire. Qu'est-ce que le basmala? Al-Basmala consiste à dire Bismillahirrahmanirrahim, ce qui signifie au nom d'Allah le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Il est recommandé de réciter Al-Basmala avant toute sourate excepté sourate At-Tawbah, qui a été révélée sans cette formule. Quelles sont les différentes manières d'enchaîner l'isti'adha ou al-basmala? Il existe 4 manières d'enchaîner Al-Isti'adha ou Al-Basmala.
Premièrement, en faisant un arrêt entre chaque partie. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Deuxièmement, en faisant un enchaînement de chacune des parties sans marquer d'arrêt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Troisièmement, en faisant un arrêt puis un enchaînement. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Quatrièmement, en faisant un enchaînement puis un arrêt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Quelles sont les différentes manières d'enchaîner Al-Basmala entre les sourates? Lorsque l'on termine une sourate et que l'on veut enchaîner avec la suivante, cette liaison peut s'effectuer de différentes façons. Premièrement, en faisant un arrêt entre chaque partie. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. Deuxièmement, en faisant un enchaînement de chacune des parties sans marquer d'arrêt. ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. Troisièmement, en faisant un arrêt puis un enchaînement. ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. Il n'est pas permis de faire un enchaînement puis un arrêt. ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. Car ceci sous-entendrait que Al-Basmala fait partie de la sourate. Rendez-vous dimanche prochain, Inch'Allah, pour une nouvelle règle de tajwid. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. الفقرة الثانية والتي بعنوان وفي ذلك فليتنافس المتنافسون مخصصة لمسابقة القرآن الكريم التي يقيمها معهد ربيع القلوب كل عام، ويشارك فيها طلاب المعهد كل حسب عمره ومستواه. ونستمع الآن إلى الفتاح لؤي الذي حاز على المرتبة الأولى في مسابقة جزء عامة. La rubrique suivante est consacrée à la mémorisation qui fait partie des cursus proposés par l'Institut Le Printemps des Cœurs. Chaque année, la mémorisation fait l'objet d'un concours interne auquel les élèves participent selon leur âge et leur niveau. Nous allons écouter maintenant le gagnant de la catégorie Juz Amma, Al-Fattah Louaï.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت بسم الله الرحمن الرحيم كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول تضمن الوحي نزول آيات القرآن الكريم على صدر النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان أمياً لا يقرأ ولا يكتب، لذلك كان هناك عدد من الصحابة يكتبون آيات القرآن على الجلود والرقاع وسعف النخيل حفظاً لها من النسيان أو الضياع. ومن هؤلاء الصحابة الكرام من يستمع إلى آيات الله تعالى وصوره من رسول الله صلى الله عليه وسلم فيحفظها مباشرة عن ظهر قلب، ومنهم من خصهم النبي صلى الله عليه وسلم بما جاء في الحديث الشريف عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوا القرآن من 4: من ابن أم عبد الله بن مسعود فبدأ به، ومعاذ بن جبل، وأبي بن كعب، وسالم مولى أبي حذيفة، رواه أحمد والبخاري. فبكل فخر واعتزاز نقف أمام هذا الصحابي الجليل معاذ بن جبل ونكتشف معا نبذة عن مناقبه. ويقدم هذه الفقرة المفيدة والشيقة عبد السلام الفتاح خضار. Les versets du Coran al-Karim ont été révélés au prophète sallallahu alayhi wa sallam alors qu'il était illettré. Par crainte que les versets soient perdus ou oubliés, certains compagnons ont entrepris de les retranscrire sur divers supports, tels que les peaux d'animaux ou encore les écorces de palmier. Parmi les nobles compagnons, il y a ceux qui mémorisaient les versets dès qu'ils étaient révélés. Il y a également ceux que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a cités dans le hadith suivant. Apprenez le Coran de 4 personnes. Ibn Ummi Abd, Abdallah ibn Mas'ud, puis Mu'adh ibn Jabal, puis Ubay ibn Ka'b, puis
Salim Maula Abi Hudayfa. C'est avec une grande fierté et un immense honneur que nous rendons hommage au noble compagnon Mu'adh ibn Jabal. Abdessalam al-Fattah Khattar va nous présenter un aperçu de ses qualités. رجل شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالحب والمودة حين قال له يوما وهو آخذ بيده: يا معاذ، والله إني لأحبك. رجل حريص على طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم في كل صغيرة وكبيرة مما يخص دينه، إذ سأل يوما النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. فأجابه النبي صلى الله عليه وسلم بنصائح قيمة لكل من أراد أن يمشي على خطى الصحابة الكرام. ذاك الرجل هو الصحابي الجليل معاذ بن جبل بن عمرو بن أوس الأنصاري رضي الله عنه. ولد في السنة 18 قبل الهجرة، أسلم وهو شاب في 18 من عمره. شهد بيعة العقبة الثانية في مجموعة 70 الذين بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم، كما حضر معظم المشاهد رفقة النبي صلى الله عليه وسلم. لازم الصحابي الجليل رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم منذ أن هاجر إلى المدينة المنورة، فكان ممن أخذ القرآن الكريم والأحكام الشرعية عنه صلى الله عليه وسلم. وقد أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم قائلاً: أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل. استخلفه النبي صلى الله عليه وسلم على مكة بعد الفتح ليعلم أهلها القرآن ويفقههم في الدين، ثم بعثه صلى الله عليه وسلم إلى اليمن بعد غزوة تبوك. كانت له عناية شديدة بالقرآن الكريم وحفظه، وقد شارك في المجموعة التي اختصت بكتابة الوحي على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. كان لمعاذ بن جبل أيضا منزلة كبيرة بين صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، فعندما خطب يوما عمر بن الخطاب الناس في الجابية قال: من أراد الفقه فليأت معاذ بن جبل. وقال عنه عبد الله بن مسعود: إن معاذ بن جبل كان أمة قانتا حنيفا. توفي رضي الله عنه السنة 18 للهجرة عن عمر يناهز 38 سنة في طاعون ضرب بلاد الشام، رضي الله عنه وأرضاه.
سكاتي أي ربي تنسى مهم الدمعات من جنان الدنيا فيه عذب السقيا أسرجت ليل ظلام نفحات في الأسحار عرجت بصلاتي أنات سكاتي أي ربي تنسى مهم الدمعات منه باب وصالي زكيت خصالي دمغت منه الروح أسرارا أحوالا ران غفلتي زالا بخشوع سالا دمع حبي أشواقي في نجوى الله أنت يا قرآني أهلي خلاني خلق الدم والروح في نومي وقيامي فيه برء سقامي تطهير أثامي هو في يوم الدين للجنة حادي الدنيا فيه عذب السقيا أسرجت ليل ظلام نفحات في الأسحار عرجت بصلاتي أنات سكاتي أي ربي تنسى مهم الدمعات علم العليم وعقل العاقل اختلفا، من ذا الذي منهما قد أحرز الشرفا؟ العلم قال أنا أحرزت غايته، والعقل قال بي الرحمن قد عرفا. فأفصح العلم إفصاحا وقال له بأينا الرحمن في فرقانه اتصفا. فأيقن العقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرفا. Le savoir et la raison étaient en désaccord. Lequel des deux mérite l'honneur? Le savoir dit « J'ai atteint l'honneur ». Et la raison dit « Le miséricordieux a été connu à travers moi ». Le savoir conclut en disant « Par lequel de nous deux le miséricordieux s'est-il décrit dans le Coran ?» La raison reconnut alors que le savoir était son maître. Elle embrassa la tête du savoir et s'en alla. فقرتنا التالية بعنوان إضاءة وبيان، والتي سوف نكتشف معا من خلالها آية جديدة ونتعرف على سبب نزولها كما ورد في السيرة النبوية وفي كتب المحدثين المعتمدة، والتي تقدمها سارة حراتي. Notre rubrique suivante est intitulée Éclaircissement et lumière. Nous allons aborder un nouveau verset et découvrir la raison pour laquelle il a été révélé. La raison de sa descente a été citée dans As-Sira du prophète sallallahu alayhi wa sallam et dans les recueils de hadiths authentifiés. Cette rubrique vous sera présentée par Sarah Harati. Rappelez-vous, la semaine dernière, lors du précédent épisode,
nous vous avons lancé un défi. Il s'agissait de trouver la raison de descente du verset 13 de sourate Mohammed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. Êtes-vous prêts à écouter la réponse? À Mecca, la région la plus pure sur terre, est né le dernier des messagers, durant l'année où eut lieu l'événement de l'éléphant, et l'univers tout entier s'est illuminé. Dès son jeune âge, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam perd sa mère. Il est alors adopté par son grand-père et son oncle après le décès de celui-ci. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam grandit et intègre le milieu du travail où il effectue plusieurs tâches, du pastoral au commerce. À l'âge de 25 ans, il épouse la noble et pure Sayyida Khadija et eut d'elle la plupart de ses enfants. À l'âge de 40 ans, il reçoit le message d'Allah Azza wa Jal. Sayyidina Jibril lui apporte la révélation bénie. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam commence à appeler les siens à l'adoration d'un Dieu unique et à délaisser toute autre forme d'association. Mais la tribu du prophète sallallahu alayhi wa sallam l'affronte avec une grande animosité et une grande haine, et n'épargne aucun effort pour lui infliger, à lui ainsi qu'à ses compagnons, les pires sortes de tortures, jusqu'à ce qu'ils reçoivent la permission d'Allah Azza wa Jal de s'exiler et de sortir de Mecca. Quitter Mecca était très dur et très douloureux pour lui. Le verset 13 de sourate Mohammed résume la situation. Ibn Abbas radiyallahu anhu a dit: lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam sortit de Mecca en direction de la grotte, il se retourna et observa la ville Mecca et dit: tu es la ville la plus aimée pour moi, et si tes habitants ne m'avaient pas fait sortir, je ne l'aurais jamais fait. Rapporté par Ibn Jarir. Et maintenant, que pensez-vous d'un nouveau défi? D'après vous, quelle est la raison de descente des versets 1 à 5 de sourate Al-Fath? Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما صدق الله العظيم. Rendez-vous dimanche prochain, Inch'Allah, pour la réponse. Assalamu alaikum. أخبر القرآن الكريم في كثير من آياته بمعجزات علمية توصل العلم إليها مؤخرا، وهذا ما يؤكد على أن هذا الكتاب العظيم لا يمكن أن يكون إلا من عند العليم الحكيم. فالفترة التي نزل فيها الوحي على الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن الناس فيها مؤهلين لمعرفة حقيقة ما نزل في القرآن الكريم من معجزات. ويقدم لكم فقرة الإعجاز العلمي في القرآن
زيد العروة. Plusieurs versets d'Al-Qur'an al-Karim ont dévoilé des vérités scientifiques confirmées par les sciences actuelles. Ceci est la preuve que ce livre noble provient d'Allah, l'omniscient et le sage. À l'époque de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, les compagnons ne pouvaient pas comprendre ces versets, mais ils y ont cru sans aucun doute. Zayd al-Urwa va nous présenter la rubrique des miracles scientifiques cités dans Al-Qur'an al-Karim. Al-Qur'an al-Karim est le miracle éternel de notre belle religion, l'islam. À chaque époque, ces nobles versets nous dévoilent des vérités scientifiques, jusque-là inconnues de tous. Aujourd'hui, nous allons nous arrêter sur le verset 3 et 4 de Sourate Al-Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه صدق الله العظيم. L'homme pense-t-il que nous ne réunirons jamais ses os? Mais si, nous sommes capables de remettre à leur place les bouts de ses doigts. En lisant ces versets, nous pouvons nous demander pourquoi il est précisé que nous serons ressuscités entièrement jusqu'au bout des doigts. Ici, aucun membre n'est cité en dehors des doigts. Et nous savons que rien dans Al-Qur'an al-Karim n'est le fruit du hasard. Chaque mot est précis et derrière chaque verset se trouve une signification. Ici, Allah Azza wa Jal met au défi les mécréants qui ne croyaient pas à la résurrection en leur affirmant que nous serons tous ressuscités jusqu'à la plus petite partie et la plus détaillée de notre corps, le bout de nos doigts. En effet, le bout de nos doigts renferme des informations qui nous distinguent chacun les uns des autres, utilisées depuis un peu plus d'un siècle pour identifier des criminels. Je veux bien sûr vous parler des empreintes digitales, une vérité scientifique qui aujourd'hui est connue de tous, mais qui était loin d'être connue au temps de la révélation. La peau qui recouvre les doigts comporte des formes géométriques appelées par les scientifiques empreintes digitales. Celles-ci servent à identifier avec précision les personnes auxquelles elles appartiennent. En effet, il n'existe aucune personne dont les empreintes sont identiques à une autre. Les mathématiciens ont estimé qu'il existe une chance sur 64 milliards que deux doigts distincts aient les mêmes empreintes. Ainsi, Allah Azza wa Jal jure dans ce verset que le jour de la résurrection, il reconstituera chaque individu avec tous les détails qui le caractérisent jusqu'au détail le plus précis qui recouvre le bout de ses doigts, l'empreinte digitale. Notre promenade à travers les ombrages de nos jardins et ces fleurs parfumées touche à sa fin. Après avoir fait ce tour qui a réjoui les regards et égayé les cœurs, nous vous laissons sous la protection d'Allah Azza wa Jal, en espérant vous retrouver prochainement pour un nouvel épisode. وها نحن وإياكم نأتي إلى ختام جولتنا المباركة بين أفياء حدائقنا وزهرات بساتيننا بعد أن طوفنا فيها سويا فرأينا ما يعجب العين وسمعنا ما يسر الفؤاد. وعلى أمل لقائكم في الحلقات القادمة بإذن الله نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
وآخر وأطيب ما نختم به هذا اللقاء مناجاة لله تعالى. اللهم بك بدأنا وبك ختمنا وعلى نبيك صلى الله عليه وسلم صلينا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشرح بالقرآن صدورنا واستعمل بالقرآن أبداننا ونور بالقرآن أبصارنا وأطلق بالقرآن ألسنتنا وأعنا عليه ما أبقيتنا وارزقنا أن نتلوه على النحو الذي يرضيك عنا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.